Diretora Fundasaun Caucas, Terezinha Maria Cardoso, husu ba komunidade hotu atu fó konfiansa ba kandidatura feto sira iha eleisaun suku tinan ne'e. Timor-Leste iha feto maluk sira ne'ebé potensiál, matenek, iha esperiénsia, perspetiva rasik diferente ho mane, no hatene servisu kolegiál hamutuk ho xefe aldeia sira no konsellu suku sira. Ba jornalista sira hafoin kolókiu nasionál iha salaun Delta Nova Dili, tersa-feira, loron 24 fulan Outubru tinan 2024, Diretora Fundasaun Caucas, Terezinha Maria Cardoso, hateten. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.